La tartine de beurre, une chronique mêlant musique classique, vin et cuisine sur une idée d'Henri-Alexandre Loté en collaboration avec Westrack Radio. Musique de générique signée Jarwan. Bonjour, si je vous dis le pâté de Pierrette, la côtelette grillée façon pomme d'api, le roast beef archiduc, la poularde à la créole, la tarte à la crème, les crêpes du père Dunanan ou encore le chocolat de Maître Péronilla, est-ce que vous pensez à un grand chef français ? Eh bien non, c'est à un compositeur qu'il faut penser, et à Jacques Offenbach, célèbre compositeur du 19e siècle, bien connu pour ses opérettes et ses opéras comiques, qui mêle habilement satire sociale, humour et musique entraînante. La nourriture dans les œuvres d'Offenbach, souvent symbolique, apparaît de manière récurrente, servant à la fois de motif comique et de critique sociale. Dans La Belle Hélène, par exemple, les repas somptueux et les banquets opulents sont utilisés pour critiquer la frivolité et la décadence de la société troyenne. Les personnages se livrent à des festins excessifs, illustrant leur indulgence et leur insouciance face à des problèmes plus sérieux, comme la guerre imminente. Dans un autre célèbre ouvrage, Orphée aux Enfers, Offenbach se moque des dieux de l'Olympe, souvent représentés en train de festoyer et se délecter de mets délicieux. Les banquets divins contrastent avec les réalités plus austères de la vie terrestre, soulignant la distance entre les mortels et les immortels. Un dernier exemple. Dans l'opérette La Vie parisienne, Offenbach offre un regard humoristique et critique de la société mondaine. Les repas et les fêtes y sont abondants, symbolisant le style de vie hédoniste des Parisiens. La nourriture devient ici un moyen de satire sociale, illustrant l'excès et la superficialité. Offenbach utilise la nourriture non seulement comme un ressort comique, mais aussi comme un outil de critique sociale, explorant les thèmes de l'excès, de la frivolité et des inégalités. Les festins et les banquets de ses œuvres permettent d'exposer les vices et les vertus de ses personnages, offrant un miroir satirique de la société du 19e siècle. Écoutons le trio du jambon de Bayonne, dans lequel Offenbach se livre à une exploration savoureuse des syllabes, le Jean-Jean, le bonbon, le baba, par la chanson bifluorée, dans une interprétation pleine de vie et de gaieté. Un jambon de Bayonne en bayonné, bayonné en bayonnette, à tirelurette. Un bon bonbon, que le vin est bon avec le jambon. Un bon bonbon, que le vin est bon avec le jambon. De pif, paf, pif, pouf, de Bayonne. Pif, paf, pif, pouf, de Bayonne. Viva, viva le Jean-Jean, le bonbon de Baba. Viva, viva le Jean-Jean, le bonbon de Baba. Le Jean-Jean, viva, le Jean-Jean, viva de Baba, de Baba, de Baba. Le Jean-Jean de Baba, le Jean-Jean de Bayonne, le Jean-Jean de Baba, de Bayonne. Le voilà, le voilà, voilà, de Bayonne, de Bayonne, de Bayonne, de Bayonne, de Bayonne. Le rion, la rillette, le saucisson de Lyon, le champagne, l'andouillette, à tirelurette. Non, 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 ce n'est pas si bon que le vrai jambon. Non, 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 ce n'est pas si bon que le vrai jambon. De pif, paf, pif, pouf, de Bayonne. Pif, paf, pif, pouf, de Bayonne. Viva, viva le Jean-Jean, le bonbon de Baba. Viva, viva le Jean-Jean, le bonbon de Baba. Le Jean-Jean, viva, le Jean-Jean, viva de Baba, de Baba, de Baba. Le Jean-Jean de Baba, le Jean-Jean de Bayonne, le Jean-Jean de Baba, de Bayonne. Le voilà, voilà, le voilà, voilà, de Bayonne, de Bayonne, de Bayonne, de Bayonne, de Bayonne. De Bayonne. Qu'il est bon le jambon de Bayonne, surtout chanté par Jacques Offenbach et chanson bifluorée. À bientôt pour une prochaine tartine de beurre.